Awak tadi dari Ulan. Kecek Allah. Wahai orang yang beriman, Durian Kapeh Darussalam. Qu anfusakum, paliaro dirimu. Wa ahlikum, anak cucumu. Dari tu, daripado mambuek doso. Nyo doso ko lasuah mandeh. Badoso ko lasuah. Mambuek doso tu lamak manih soe. Tah baa lo ko lah masalah e. Kenapa kecek Allah, "Waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin"? Dinyalokan Allah api narako tu jo urang. Andai masuak narako, nyalo api narako tu. Mangarang api narako tu, Pek. Kalau amak kau saudara, nyo nak lah, urang pilihan kau lamak di narako ko. Ha, kalau urang koto nak lamak nak dah lah. Ha, kalau urang koto nak janah narako. Nyo lah lamak dengan narako ko, urang Piliang, urang Sikumbang. Iyo. Ah, kalau urang koto ko, ndak talok, ndak Muhammad narako tu makan. Ah, jan piak. Balambuikan bajo tu. Cubo diumban lo ye. Ah, caro ko, kini kito ketepatannyo tahun baru Hijriah. Hijriah artinyo pindah. Kito pindah kapado yang diridoi oleh Allah. Apo nan awak buek bulan Muharram ko? Yang partamo sakali, bulan Muharram ini Nabi Adam ditarimo tobaik oleh Allah. 10 Muharram tu ni, man. Nan kaduo, Nabi Isa diangkek ka ateh langik oleh Allah. 10 Muharram jo tu dunsanak. Sudah tu Nabi Ayub cegak pinyakik e, 10 Muharram juo. Sudah tu Nabi Ibrahim kalua dari panggang Rajo Namrud, 10 Muharram juo. Sudah tu Nabi Yusuf bertemu dengan keluarganya, Yakub, semuanya, 10 Muharram juo tu ah. Sudah tu Nabi Khidir ditambah ilmu dek Allah, 10 Muharram juo tu ah. Sudah tu Nabi Muhammad hijrah dari Makkah ka Madinah, ditolong oleh Allah, 10 Muharram juo tu ah. Sudah tu ngku alai. Ari kiamaik nanti juo 10 Muharram. Sudah tu Jibrail, Mikail, Izrail, Israfil dijadikan Allah juo 10 Muharram. Sarugo, narako, langik, bumi, araih, kurisi, luah, kalam dijadikan Allah juo 10 Muharram. Dan tabunuahnyo Hasan dan putuih kapalo Husain di Padang Karbala juo 10 Muharram. Ah, hebat sabanyak tu nan tajadi, a nan ka awak buek kini. A nan awak buek tu sabantuak tu bantuak yang terjadi di bulan Muharram, maka disunnahkan umat Muhammad ini untuak puaso 10 Muharram. Jadi nan ka-9 deh. 9, 10, ko nak gancak-gancak matah-matah ko, puaso lah ko. Ancik lo ni, man, ni. Tanang lah, Bu, Mak, ni, man. Oh, takana. Puasa. Jadi, awak puaso bilo ko? Bilo awak puaso? Etong. Sahari bulan di awak di Duyan Kapeh ko ari Akaik. Akaik, Akaik salapan. Sinayan 10. Salasa? Akaik, Akaik salapan ya, man. Sambilan. Ah, ari Sinin puaso tu. Puaso ari nan Tasu'a, ari nan ka-9. Sudah tu ari Salasa 10, puaso lo tu ni, man. Sudah tu iga baa? 11, puaso lo tu. Ari Kamih, awak badoa Yaum Asyura, sarolah, jan sampai ndak pai. Jan ambo ka ambo jo pai kamari taruih ndak, ah. Ah, cubo awak ko den undang bisuak ko. Iyo, nyo ko baden ko ni dah. Ari Kamih tu mandoa Asyura, seluruh jamaah nan bergabung dengan ambo itu badoa Yaum Asyura sarolah di Pariaman. Sinayan, Salasa, Gabaa puaso. Ari Gabaa, Awak badoa yo masurak sekaligus manasik akbar seluruh urang ka pai umrah. Nan indak pai buliah jo sato manasik barananga ye. Alah tu, lai tadanga undangan tu ah. Tu anok memang takuik. Ah, kalau ndak talok pai, ndak usah pai leh. Nyo ndak lo dipapaso doh, neh. Awak ndak bisa pai doh ngku, awak anak awak ka baranak gitu mah, ndak buliah pai. Awak ayam awak ka batalua, ndak usah pai. Ayam ka batalua ndak jo amuah pai. Nah, tu. Di puaso Asyura 3 hari, 9, 10, 11. Ari nan ka-9, ari Nayan. Ari nan ka-10, ari Lasa. Ari nan ka-11, ari Gaba. Ah, pas bana Kamih awak doa Asyura, Jumat istirahat, ari Sabtu kito berangkat ziarah ka makam Syekh Malah Ibrahim di Lunang. Di pasisir selatan talatak ari Sabtu urang kek tu. Ari Akaik awak pulang lah uliah. Ari Sinayan awak ka Balai Tiku deh tu. Ha. Balai Tiku lian tu deh, Wak. Ha, pailah ka Balai Tiku tu. Ndak usah samo ambo sorang-sorang eh lah. Tu Balai Tiku tu, beko ungku lu tibo bawa ka balai. Ndak usah tunggu lah ambo ni dah. Palilah jo pidi masa. Ndak ado nah jo pidi, buon dah ka oto masa. Ngana jo laki wak nak ka balai ne. Oh, nganu, ko nyo jo laki jo ne ka balai tu pakana. Baa ndak ka balai ko patang ko pida laki wak ndak amuah ka balai dah. Cik bangi awak ni dah. Lah, labiah wakatu lah. Doronyo jam 3, jam 3, ah. Awak kan puaso. Apo niat puaso itu? Nawaitu sauma gadin sunatan lillahi. Alah tu, sangajo ku puaso bisuak pagi sunaik karena Allah. Ndak sabuik Muharram, eh? Ndak usah, paniang awak tu. Nan biaso lah sabuik. Ko sabuik lo nak takana ko. Ah, jadi, apo yang awak puasokan tu ko? Puaso awak tu dalam rangka apa? Dalam rangka 10 Muharram itu apa? Mengenang sejarah. Maingek tragedi hebat, tragedi besar yang terjadi satiok bulan Muharram. Nyo bulannyo beda-beda mah. Nabi Adam pertamo sakali, bulan Muharram, tapi tahunnyo beda lo. Tu Nabi Idris, lain lo tahunnyo lai. Nyo ndak satahun tu je tu lo, ndak samo tajadi lo. Sabab zaman urang tu kan beda-beda. Ah, kito puaso dalam rangka maingek itu. Kenapa? Wakatu Nabi tibo di Madinah, tibo Nabi di Madinah, didapek urang Madinah puaso sadolah. Tanyo dek Nabi Muhammad, "Eh, urang Madinah, ya, kenapa kalian puasa?" "Eh, Muhammad, hari ini Allah telah menenggelamkan Firaun laknatullah." "Oh, kalau itu masalah, kami nan patuik puaso," kecek Nabi. "Ndak kalian doh, kami orang umat Islam yang pantas puasa." Sampai kecek Nabi, "Tidak ado puaso lebih afdal selain Ramadan, kecuali puaso Muha." Kan puaso sunaik banyak dek tu. Ado puaso Rajab ni man, ado puaso Sa'ban mandeh, ado puaso Ayu Haji patang ko, ado puaso Syawal 6 ari ge, ado puaso Senin dan sunat, dan Jumat dan Senin dan Kamis. Tapi lebih besar, lebih gadang, lebih hebat padelahnyo puaso di 10 Muharram. Kito niaik jak kini, Wak. Ndak barali ari ko doh, ha. Ari kayo makan pasi, baa lo awak ka puaso di Sinayan ko, awak lai ka balai. Sate tu dibali, ndak dimakan di balai tu doh ni dah. Sanjo makan, angek-angek je kuah e. Kecek angko urang tu, pisahan kuah e. Bali sate, pisahan kuah e. Tibo rumah diangekan jo tungku awak. Maleh mangekan. Ah, buek je sate. Di kulkas angek e. Ah, tasapo dek angek. Didinginan lo ya. Ah, tu di berpuasa. Salah satu yang terjadi waktu itu adalah Nabi Nuh 950 tahun Nabi Nuh manjadi nabi. Urang ko ndak amuah picayo, eh. Apo tu Nuh? Diparah je Nuh tanyo. Manga tu Nuh je. Azab Tuhan ka tibo, manyo azab tu Nuh je. Santiang urang. Ko iyo do tibo, manyo bantuak e je. Ah, mandoa Nabi Nuh ka Tuhan, "Ya Allah, tuka umaik aku ini, ya Allah." Ah, iyolah, kalau tak kato Nuh, buek kapa di Bukik Sibulan tu lah. Kek pakubuan tu buek, ah. Dibuek Nabi Nuh kapa. Kapa dibuek Nabi Nuh, kayu e jen deh. Tibo di awan tu anu ya, dak pucuak e deh ya. Bara tenggi daun e tu. Sabana gadang batang kayu e. Ditabang e dek Nabi Nuh, ndak, si Uik namo tukang tabang. Oik, cek Nabi Nuh. Iyo, a kaba Nuh? Tuang tabang kayu nan paliang tinggi di ateh dunia ko lah, nan ateh bukik tu tak ya. Ambo manabang amuahnyo nyo Nuh. Cuma masalah makanan ambo ang siapan Nuh kiro-kiro gak ampek oto puso lah. Agak banyak makanan di siko, gadang siko. Yo gadang, nak mangan. Andeh ko sakali lungau, eh, deh, ko. Cigigik lakek cigigi aja ko. Kau dimakan. Kau ingin deh mujua dimakan deh siko tu. Ah, dek Nabi Nuh lain lo caro bala. Ah, deh, makanan tu siap den siapan. Dibueklah Nabi Nuh itu nyo, salah bulek tigo. Salah bulek tigo. Salah tu. Salah bulek. Ah, ko ya, salah bulek wah. Tigo wah. Wah. Ndak salah bulek ko, piak. Ah. Ini tigo ni. Ambiak, ambiak aja. Ah, ko oik, makan oik. Ah, kecek si Uik. Tigo oto den suruah siapan tu lapek je tigo anu je Nuh ma talok. Cubo makan lo, cek Nabi Nuh. Makan baco bismillah. Ah, dimakan e si bismillah. Lu Nabi lapek ciek lai, sakuduang baru. Kuduang baru ni. Sakuduang tu dah, Pak. Sangenek saparo. Sakuduang, sakuduang ko saparo. Iyo, ndeh. Ndeh, ndeh pagalak lo, ndeh. Awak lo dipagalak, ndeh. Baru dimakan e saparo, sindao Nabi, si, Anyang bau, eh. Ah, banyak, eh, tambuang, ndak talok lai Nuh. Ladi tu. Jadi, ternyata, salamo ko cek awak dek makan kanyang paruik, kiro indak. Paruik ndak kanyang dek makan doh, Tuangku. Dek a nyo dikanyangkan oleh Allah. Ado lo urang ko lah sambuah makan ndak kanyang paruik. Ubili lah paruik anggo. Karano lu ketek tu lah banyak, banyak lah makan kecek gayo. Dek awang ko lah kanyang, bili lah paruik ang. Katu ketek wak banyak tau kalau. Dapek, awak lo bawa ang. Ya, anggota ni pindah lah bagak-bagak ni. Ciang-ciang ang. Alah. Nak kalamo empat awak ni. Alhamdulillah. Sudah tu, lah ditabang dek si Uik. Ndak lamo sudah tu, lah rabah kayu gadang ko dek si Uik dibuek kapa gadang. Panjang kapa je labiah siko katiko tu. Di mano gadang kapa. Cewak sijok buek kapa. Lamo buek ni, man. Lah katik jarah kan manolongan mano. Yo dulu tu. Di jarah tantu ni dah, dah. Ah, yo lah mati, eh. Mamak mau tu mau kotok suku tu, Pak. Anto lah sudah kapa. Lah gancak kapa tadi. Ah, iko kemai lai. Ujan badai ka tibo lai. Ah, kecek datuak kapalo, urang kampuang Nabi Nuh. Oi, sagalo urang. Tolong tacirik ka ateh kapa Nabi Nuh. Nabi Nuh ko tele mah. Ke kapa ateh bukik buek. Ah, lah pai urang tacirik kin sadolah. Sia nan indak tacirik kin, kanai dando. Dando simin ampek karuang. Pado ampek kali lapan bara? Pado 32 bati mah. 300 ribu tadando bali simin. Sia nan indak tacirik kin. Ah, lah tacirik urang kin sadolah, eh. Ka ateh bukik pe tacirik. Iyo, kadang urang naiak ojek ke kateh. Talok bajalan, naiak kaki lah sakik, dah naiak mujua, wah, naiak ojek kateh. Aku ndak cirik, suruah buek kateh. Kampuang jo galuak ambo cirik dah ni. Cirik jo galuak tu lah suah lah. Eh, pacan tadi capai, tabang, cirik, tabang. Berlaku. Karajo ko urang ko dia gaya dulu saudara. Ah, payah nak kalau imbau tu ditampuang jo galuak. Campak mandang wang cirik. Wang. Tu pai takaji. Ako je tu pai. Iyo, maso zaman dulu, dulu. Kini mah ado lai. Indak nampak-nampak awak dengan cirik. Dah tu, lapan wak dek cirik. Kiro ado juo urang nan alun tacirik kin lai. Ado urang buto sorang. Buto. Apo do kanai dando, urang lah langang padenyo, angkak-angkak kateh. Kalau kayo tungkek. Kiro e dek raso e, oh, lah balilih kapa. Iyo, lapan wah. Ah, digadapang e bibia kapa. Jadi pacik tu kan, sadiang mahajan, ui, bui, tabaliak gaek tu kan lah. Cingkik tu. Kapa ancik lo, kapa tu lah panuah. Ah, tacunam kapalo lah. Ayo, tu kan, nam tungkek tu campak jo kanang-kanang kato nyo, Pak. Ah, cegak mato dek cingkik tadi. Campak tungkek yo balari ka bawah. Tibo di bawah, "Weh, buto, jangan lah layang ka tantuak kambia ko. Buto dah ado lah cegak. Di ma ubek?" Masuaklah ka Padang Beno ubek. Cegak buto di urang ko tu dah lagi ado tuan panyakik anu, saudara, panyakik kadaso tu, saudara lah. Kada, dek kada urang saudara lah. Bakaja mandi ka dalam cigik tu saudara lah. Nama-nama suak ingkin cegak. Ni dah pai lah ingkin cegak mah. Iyo kok sakik saudara mandi ingkin. Ado lah, tu rasio kami lo tu. Kau tunjuakan serlok ingkin. Bagian serlok. Ah, mandi ka dalam cigik tu. Iyo karajo Tuhan Allah ko, makaru wa makarallah. Sasantiang-santiang urang manipu, santiang jo Allah lai. Alah mandi saro lai, lah cegak panyakik di aso tu. Ado juo lai ngku urang nan alun cegak, tapi cigik tu labiah. Ah, tapaso dibasuah lai, ah, dipamandi aia basuah cigik tu. Indak juo amuah urang ko, ado juo lai, ado juo nan cakik lai, lah barasiah, ah, bakikih ka Padang Beno tu lai. Ah, baminum je aia pulo lai. Alah. Tu santiang Allah tu, Tek Mujue. Kehebatan Allah, nyo kecek urang ko, ka mangicuah Allah, kiro inyo nan takicuah. Ah, mandi saro lai, inyo nan mancigikan, inyo nan mandi dalam saro lai. Batalok dek awak model tu. Jan cicikan ka Padang Beno, jan cicembekan ka Haji Ungku. Awak masai beko deh. Allah Taala bangih Ungku, dah bangih ko. Ah, dia tu. Panga pulo. Alah, bila barasiah lah bakilek jo kaco dikikih urang. Sainggo barandam aia pangikih tu minum cegak deh. Panyakik asoy, panyakik sakik pauik, panyakik payudara, panyakik kanker, panyakik sagalo panyakik tu ubek deh. Ado. Candeh kini, ya, ado, ado. Oh, corona tu lah banyak dah dulu. Memang kini dah. Panyakik katumbuahan madu ke ado dulu. Kini ndak ado jadi katumbuahan, nah. Kadapoken baso urang dulu, mah. Ah, rantun. Lah cegak. Kecek Tuhan, "Wahai Nuh, engkau suruahkan umat engkau naiak kapa tu lai. Saluruah e anak engkau e Kinaan tu, ah." Anak Nabi Nuh tu namonyo anak bujang surang Kinaan namonyo. Kinaan ko sangaik rancak deh. Rancak, gagah, tapi ndak amuah patuah ka Nabi Nuh dah. Kalau Nabi Nuh, anak e ndak patuah deh. Kalau Nabi Muhammad, apak e ndak patuah ke. Kalau Nabi Ibrahim, ayah e ndak patuah ke. Ah, iyo, doh lawan e sabananyo. Urang-urang dekat aja sajo. Jadi, jan awak heran bana. Si anu tu dah sanak e labai nah, tetapi sanak e ndak sumbayang, jan anu awak tu. Manga sanak labai, sanak Nabi je ndak patuah ka Nabi dah. Manga dunsanak ungku, dunsanak Nabi je ndak patuah ka Nabi dah. Nabi Nuh anak kontan lahia di tulang subia, wak. Ndak patuah ke. Nabi Muhammad baduo baradiak jo ayah e Abu Jahil tu, tu mah, ndak patuah ka Nabi. Nabi Ibrahim ayah e ndak patuah ka. Jadi jan anu lah si anu tu ungku nak tu, ah, pi sanak e ndak amuah sumbayang, ndak amuah mangaji. Tialah. Si anu tu sanak e katik labai bila maulana nah tu. Pi sanak e ndak bakasapoan je dah. Tapi kok ungku tu ndak bakasapoan, kok labai tu ndak bakasapoan, tu salah tu. Tapi kalau dunsanak tu dapek nah dek awak tu dah. Sabab dunsanak tu ndak lo sakuasoan awak. Lah sanak tu ndak amuah mangaji. Yalah, urang Kapeh mangaji, urang Bawan mangaji, urang Sisira mangaji, urang Tiku mangaji, urang Adok ado mangaji lah. Oh, contoh sorangnyo. Ko dek lai tingga siko lo ko nyipik, ko tingga di Adok, buluih lah ko mako. Iko sita ko ndak ado, ndak ado, ado kik tapuang ko. Ma duo ari ko tingga ndak ado yo. Ko ari kik tapuang ko, apo tantu dek awak ko nyo ko. Aden awak ndak ado sorang. Apo yo? Kalau ko urang Sungai Sirah, sita urang Bukik Batu Apuang. Alai. Tu bantu aja dah tuangku, tuangku tu ndak pandai dadok, ado ngaji je nyo tu. Yo mamang urang kampuang awak tu ndak amuah ngaji jo awak tu. Ha, urang siko ngaji, urang Bawan ngaji tu, beko malam tu. Urang Pasir Paneh ngaji, Cecang ngaji. Sungai Limau ngaji, Podalam ngaji, Basuang sampai Singgiang ngaji jamaah wirid awak. Kampuang awak ado dah. Ah, ndak baa tu dah tuangku, ndak baa tu. Contohnyo lah ado nampak dek awak di Rasulullah sallallahu alaihi. Ah, tibo ujan labek, tibo lai. Oi, sagalo umatku. Ya qaumi, Wahai kaum ambo, kaum itu dunsanak ambo, urang kampuang ambo. Naiaklah ka ateh kapa ko lai, wahai urang kampuang. Ari ka kiamaik lai, caliaklah rabak lah maitam di lauik tu, ah. Ndak, je. Naiak je lah surang Nuh, ado nan buah roh, je. Wahai, kapa sagadang-gadang. Jawi lah naiak duo ikua tu. Kabau duo ikua, samuik duo ikua. Yo, sipasan duo ikua, kalajengking duo ikua, ula duo ikua, ulek duo ikua, pianggang duo ikua, tungau duo ikua lah. Manumpang di susu kabau. Ya, kalau tungau tu kan mungkin jalan tu, jadi mano pai jo kabau, ya, nya. Ah, pikek, labah, samuik limado, samuik itam, samuik ijau, samuik kuniang, samuik api. Naiak saro lahai ka ateh tu. Gajah sikua lo, anjiang sikua lo, anu tu, kuciang sapasang lo. Anjiang jo kuciang ko sajak itu sampai kini musuah ko. Ya. Gara-gara di ateh kapa Nabi Nuh tu. Ah, tu sapa, eh? Wakatu tu namo je lah anjiang. Dibae dek anjiang ko balaki di ateh. Nyo ditagah dek Nabi Nuh, ndak buliah nikah kawin salamo ateh kapa. Bantuan kok lamo aia ko gadang. Tu baranak pinak tu ndak tamuek doh, karam ko. Ah, di anjiang, ah, namo dasar, nan dasar anjiang ko yo itu mode. Paja ko nyo dek anjiang gati ko. Anjiang ko dilampau bateh. Laki nan. Nah, diasok dek tuan lakek. Sampai kini anjiang kalau balaki lakek. Nah. Apo indak? Caliak di kau. Oh, caliak. Awak ni bagalak caliak. Iyo, banamo dek itu kajadian, eh, baa pulo lai. Ah, kuciang. Kuciang ko punyo karajo. Anjiang lah balaki tu, lah lakek. Kuciang lapor, "Nabi Nuh, Nabi Nuh, caliak wa anjiang ah, karajo wa. Ah, caliak wa, cik malu je." Ah, bangihlah anjiang ka kuciang. Kuciang ko balapor, padang dah lah lakek. Angka duo lo je. Yo mangawang ambo no. Ah, mandoa anjiang tu, "Ya Allah, tolonglah bukak lo aib kuciang." Sampai kini, kuciang asa balaki pasti mamakiak dan mangangak. Pasti tu. Ah, tu doa anjiang lah tu. Ah, tu, jadi kutuk, eh. Oh, banda apo lah. Ah, namo lah anjiang doa dikabul Tuhan, awak doa awak dikabul Tuhan, ya. Sabab doso awak banyak badosonyo. Nyo doso lah. Yo, mentang-mentang anjiang nyo kan makhluk Allah juo nyo tu, dikabul oleh Tuhan. Akhirnya, nan mayuak naiak ka ateh kapa Nabi Nuh tu banyak urang, 83 urang nyo. Ah, itu nan bariman ka Nabi Nuh, sakampuang dunia pakak ane, ah, 82 urang, ah, itu namo iduiknyo. Salabiah ko mati sadolah, eh. Iduik 83 urang tu nyo lai. Itulah nan berkembang sampai hari ini, dunsanak. Sampai detik ini, yaitunyo berdasar daripado nan di ateh kapa Nabi Nuh. Wa ya maskina safinati Nuhin ala juhdi, ala juhdi yauma asu. Wahai orang yang telah mendaratkan kapal Nabi Nuh di ateh Bukik Judi 10 Muha, ah, tu tragedi besar. Apa pelajaran awak ambil situ, Tengku? Pelajarannya apa? Lihatlah, orang yang berkafir, yang ndak yakin ka ulama, ndak yakin ka guru, ndak yakin ka Rasulullah, diazab dek Allah. Awak ko di umaik Muhammad je ko. Umaik Muhammad ko azab e ditundo dek Tuhan. Kalau umaik dulu tu indak mandeh. Umaik Nabi Lut sabanta tu diazab Tuhan. Ah, Nabi Luit umaik e karajo e. Nabi Luit ko umaik e karajo e bacewek jo urang laki-laki, ah, namo itu lewat. Kalau padusi samo padusi, apo namo tu? Homo. Kalau laki-laki samo laki? Ah, salah ni dah. Kalau padusi samo padusi, lesbian namo nak ni. Kalau padusi laki samo laki, homo namo tu. Ah, ya, tentu lah namo ko homo, ko oma, ko apo lah namo, eh. Ah, umaik Nabi Luit ko itu karajo e. Nabi Luit ko tibo malaikat Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, ampek urang ka umah e, dipacarabuik dek umaik tu. Ado tu ado nah. Jibril ka dipabini e. Malaikat mauik e tibo. Ah, tu nak ka dipabini e tu. Ah, kecek malaikat ka Nuh, ka Nabi Nuh, oh, no, Nabi Luit, Luit. Santai, Luit. Sabanta lai paja ko dibunuah sadok lai ko. Kalua ko, Lut, saraiknyo ndak buliah caliak-caliak ka balakang. Lah kalua Nabi Luit, diangkek nagari Nabi Luit tu, syuik, dibaliakan tu, mati sadolah. Tamasuak bini Nabi Luit sakali. Wailah namonyo. Kok ado anak awak namo jadi geger namonyo Wailah nak? Wailah, jangan dikasih, itu adalah urang kafir, istri dek Nabi Luit. Yo, kalau Nabi Nuh, kiamaik. Kalau Nabi Musa ko, tu mah, dilanyo dek lauik sadolah umaik e. Mati jo Firaun jo umaik-umaik sadolah e. Ah, Nabi awak baa, Nabi awak bakumpua sadolah doso. Doso baanak jawi ado di awak, doso lesbian ado, doso homo ado, doso malarian bini urang ado, doso bazina ado, doso mapitanah ado, doso bagunjiang ado, doso maliang ado, doso korupsi ado, doso mangano moko, makan riba ado. Sadolah e bakumpua doso di awak. Tapi azab awak baa ko, azab awak ditakhirkan Tuhan. Ditakhirkan ko mukasuik diundur, oh, ni mujue. Kalau umaik dulu, umaik salain umaik dulu, umaik indak badoso, dikirim azab. Umaik Nabi Muhammad, ancik lo, tunggu beko azab e. Untuang-untuang, tobaik e laki itu. Tu kalabiahan umaik Muhammad. Awak jo kadang nan ndak amuah. Lah ndak sumbayang, lah ndak puaso, lah ndak sato mangaji, lah ndak bawirid, lah ndak puaso sunaik, lah ndak mandoa Asyura. Ah, bagunjiang jo taruih. Urang mangaji ko dipagunjiangan e. Ndak sia urang mangaji den. Tu musim lah tabengkik lo, liak lah mangaji lo, liak. Patang lah tempo tigo kali, lah sanang ati den. Aku lah mangaji lo, liak je. Sanang ati mancaliak awak tempo mangaji. Ah, nan dicari mangaji tu, ndak ka panek-panek, ni tu kaitu je ungku empat den tiok minggu ni. Iyo ni dah. Tuka-tuka ungku ni dah, jan paniang lo urang ko deh. Tu kaitu je, 2 tahun lah, 3 tahun lah, sampai itu kaitu je ungku. Manga den dituka? Manga den dituka? Nah, guru mangaji awak, kalau ibu jo urang tu tuka jo sutek dari Padang kan sakali. Dari. Manga awak den ka, oh, ni tuka. Awak lo ka dituka, sumbarang aja ni. Ndak bapikia. Nah, misal ko kini, bisuak ko ado toko cek lain. Ah, iyo, boleh tu. Dek anye, ancak anye. Pe iyo takatu ne, jan ibuik na urang ko deh. Ko ndak bosan-bosanan. Model pas si Paneh lah 9, lah 18 tahun dah. Si Paneh tu bujangnyo bukun itu. Lah SMA lo nak bakal satu gini ko. Ah, ngaji ni mulai. Tapi inyo tahan, tahan gadam garu gaji, dak ado fitnah-fitnah lalu sadonyo. Lalu liek ibu-ibu sanak yang berhormati, yaitunyo alingko nan kaduo, yaitunyo setelah puaso, badoa Yauma Asyura. Ko dumah awak sorang-sorang. Labai wak ado, katik bila maulana wak ado. Pagunoan labai wak tu. Kok ndak ado je talangan doa Asyura tu. Alasannyo, oh, ndak pandai mambuek anu lah. Mambuek apam, yo, tumpi ndak pandai mambuek. Ah, tu ndak masuak alasan tu. Buliah. Siang buliah, malam buliah, pagi buliah. Dapek mandoa ko tigo ne, pagi ciek, tangah ari ciek. Ko indak malam, lah tuih puik labai. Andak makan labai rumah ajo bangih lah tu. Ah, makan labai. Yo, kalau nomor 7 tu ndak talok makan labai lah. Alah, tibo anak manjapuik dalam, mohon apa gaji. 5 minik lai. Nah, jadi ini yang harus kito siapkan, yaitunyo puasa. Niaik jak kini ni, Man. Oh, tibo 10 Muharram, 9 Muharram, 11 Muharram, ya Allah, ambo akan bapuaso, ya Allah. Baa tu, karano puaso Muharram ko, lun tantu dapek taun ka tibo dek awak lai. Taun ka tibo, ndak ado urang manjamin awak iduik tu. Antah kiamaik lagi tu lai. Antah tibo gampo 2019 ko lai ciek lai. Ah, mati awak. Awak undur ka undur je baru. Mangaji undur ka undur, ziarah undur ka undur, umrah jo haji undur ka undur. Haji lah lai ni, bisuak ko ka umrah ko, ah. Ongkoh gratis, pai jo ungku bulan 3, ancik lo ungku pikia lo. Pikia ka pikia, pikia-pikia pudue. Alah pudue. Jadi ro, ancak pai awak jo ungku patang ko tu. Cak awak suruah amak awak pai patang ko tu. Cak pai awak patang ko tu. Awak lah pudue arek. Ah, sabalun pudue ko. Sabalun mati ko. Jua ladang sawik awak tu. Jua ameh tu. Ko ameh mambali ameh tiok minggu. Panen sawik ameh jo nan dibali e. Panen padi ameh jo dibali e. Pulang pulai ameh jo dibali e. Bakirin anak e ameh lah sakampia ameh. Ah, jua lah agak 20 ameh je lah samaik tu. Ameh kini 2 juta. Ah, 10 ameh lah 20 juta. Jua mambali ameh lah cukuik umrah pulang baliak deh tu. Angko indak, kadang-kadang, kadang jo lah sampai dak baju ge ka balai lah. Iyo, lah panuah, lah panuah. Bana baju lah panuah di ameh. Minggu patang ko bali ameh lo, ko sawik lah mulai lo maha kini baliak. Sawik kini lah 12 sakilo tarang dek ambo. Lah 14 bagak kini. Lah naiak sawik. Lah mulai naiak Nida. Nida juragan sawik tu tahu Nida. 11 tu urang mambali di peron tu. Oh, 11 di peron murah jo di kampuang. Lah, jadi dunsanak, ibu-ibu, jamaah yang hadir, itulah kaji kito tentang bulan Muharram. Perbanyaklah bertobat di bulan Muharram ini, karena bulan Muharram bulan diterimanya tobaik Adam, diterima tobaik Nabi Daud, dan disembuhkan penyakit Nabi Ayub. Kok ado sakik-sakik di rumah cegak, mintalah ka Allah Taala bulan Muharram ini untuk tuan dicegakkan Allah. Amin ya rabbal. Kok ado awak agak payah na duit bansaik na, suami ndak dapek karajo, awak payah no jawi sakik kuku longko. Iyo, itu jawi panyakik ni. Muncuang ajo kuku sakik panyakik MK namo eh. Ah, mintalah kapado Allah. Nan ka mancegakan Allah, nan ka mangayoan Allah, nan ka mambansaikan Allah, nan ka maiduikan Allah, nan ka mamatian Allah, nan ka mampabauan Allah, nan ka mampacaraian. Ah, kalau lai tahu awak kaji murid tu, ndak ado jamaah ko nan patuik gusuah di ateh dunia ko. Nabi Ayub 80 hektar ladang korma, sahari je tapanggang ka 80 hektar itu. Ndak ado gusuah dah. Baa ndak gusuah Nabi Ayub ko? Karano Ayub tahu bahwa ladang tu milik Allah. Anak e 12 gagah-gagah sado tu ndeh, putuih nyawa e sahari tu ka 12. Ndak ado nyo mararau. Baa nyo kecek e, itu milik Allah. Kalau Allah punyo, Allah lo maambiak, manga lo awak sato ribuik. A nan kau tangihan den maambiak punyo den, cek Tuhan. Nan salah tu di awak apo? Punyo urang tu lah raso punyo awak. Salang ladiang urang lah 4 taun lah awak punyo sowe. Yo, awak punyo sowe. Nikah awak jo anak bujang urang lah 20 taun lah baranak lah minantu. Awak so punyo sowe. Mati laki tu paniang. Awak punyo sowe mo laki wak. Ajo wak. Pulai wak. Iyo, apo nak kau galak? Iyo, mah, kau mati ya. Apak Munggi? Pulai. Kan iyo pulai tu. Kalau Neman pulai jo Nasir. Ajo Nusir pulai. Mati jo tu nyo. Ado jo bakato intinyo, oh, jo pulai den gadang lengko, pulai den gagah, pulai den kuaik, pulai den hiji. Iyo, jan bakakaba pulai wak nak ka mati, mati nyo pek. Ado pulai den gadang le jo, kuaik gadang. Mati nyo. Dah, dah. Awak kini heran jo. Nan tuo-tuo banyak ko, ah. Anak mati tu nan mudo-mudo ni tu. Nan tuo-tuo sambuah kan tu andeh tu kan tuo tu, ah. Ha, ha. Andeh ambo ko, ah. Tu je pintu dulu tuo dah. Nak bara nan tuo kini reh, ha? Mudo-mudo rancak aja, mau ciek, duo, tigo nan tuo ni. Kok manga tasalek ko, sunan tu siwik sorak, si anu sorak. Sia namo si Bayu, si Ayun. Ah, tu Ayun tu, ko jan dakek urang tuo-tuo, Yun. Beko di dalam ni. Malaikat ko. Malaikat mauik samonyo nan tuo-tuo lah, bara tigo nan tuonyo ciek, ande raya ciek tu. Duo, ko ande lah tuo. Ah, tigo tuonyo. Ni muncul masuk tuo yo. Ha. Kan, ande lelok, ande. Yo, mudo jati, tuo mati. Ah, dia tu. Sudah tu lah abih harato Nabi Ayub, lah abih taranak e, lah abih anak e, jo bini-bini e mintak carai. Ndak ado Nabi Ayub galau, ndak ado galau ke doh. Kaji ciek e dek tu nye. Kaji paham awak bana tu mah. Bahwa Ayub mampunyoi suatu keyakinan bahwa ndak ado nan punyo e. Awak kan panyakik wak so punyo wak je. So ladang wak, so umah wak, so anak wak, so bini wak, so laki wak, so we. Raso itu mambunuah awak lah. Mararau 4 tahun dek tu. Anak e mati 4 tahun tu kau. Supik, sia namo nak, namo ni Sipik, nak Supik tu, neh. Sirat, ah, nak neh, nak rancak tu, tapi ambo kan deh timur tu, rencana. Anak ijau je nyo awak lo ka timur. Ambo bantuak e je, ha. Tapi jadi juo lah, Pak Duin. Pak Duin, ko nak buruak, ko nak rancak ko mo. Mantan deh kamar-kamar. Bisuak payah kacak Honda tu ka Piaman, Pek. Ah, antah nan deh kongke. Ah, lah liak. Di itulah bantuak e nan ka kito tauladani. Akhirnyo lah abih sagalo arato, istri minta carai, tingga Siti Rahmah je sorang je lai. Ah, Nabi Ayub dilanda musibah pinyakik barek dapek. Pinyakik e, pinyakik ramuan ubilih. Ramuan partamo di ateh dunia ko mambuek ubilih. Ramuan biriang panyakik kulik tu ubilih mambuek tu. Ramuan nyo datang nyiru, buah anau, sagalo nan busuak-busuak, sagalo nan gata-gata diracik tu. Ado jo rumah awak kini lai tu? Ndak. Ayo, campakan lah lai, kanai dah ditaruah tu. Ko balakekan ka baju urang, balakekan ka kain urang, lah lah ibuik urang deh. Paso mandi ka ungku biriang gitu lah. Ungku biriang tu lah mati lo kini. Nah, dah. Sudah tu lah abih sagalo lai ko. Baa ndak rusuah Nabi Ayub? Karena apa? Karena Ayub punyo satu keyakinan bahwa semuanya program Tuhan. Sado alah direncanakan oleh Allah. Awak kok kayo, wak, jan sombong nah, tu program Tuhan. Kok bansaik jan ibo, kok kayo jan sombong, kok bansaik jan ibo ati. Kayo jo bansaik samo nyo dicaliak Tuhan hati. Wakatu kayo hati kama, wakatu bansaik hati kama. Urang kayo atie ka arato, urang bansaik atie ka Allah, labiah mulia urang bansaik deh. Tapi urang kayo atie ka Allah labiah mulia daripado urang bansaik atie ndak ka Allah. Kayo iyo, gancak iyo, bapangkek iyo, jadi panutan di masarakaik, panganai kapado Allah, kuaik ka agamo, tu santiang tu. Kadang kan awak sarik model tu, kalau banyak pitih, urang ko suko dibali tu lah. Malang dapek tulak, mujua dapek raya, ha, bansaik. Pinyakik tibo, seteruk tibo, bini minta carai, anak lari, awak mancicibia di surau deh. Apo? Yo kan satu. Alah. Yo, bingung malam tadi, ai. Harato lah abih. Alai, ladang sawik tapanggang. Anak-anak lari. Awak wakatu kayo dulu ndak takana dunsanak. Wakatu kayo ndak takana buek baiak ka dunsanak doh. Ah, tibo wakatu bansaik baru tinggi langik raso e. Anak anduang sikatitiran, anak barabak duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado baguno. Jadi, toladanilah nabi-nabi itu, tapi pokok e bana, jan sampai tingga puaso Asyura bisuak ko, dan badoa Yauma Asyura. Di sagalo kito ari Kamis jam 1 siang, sudah zuhur berjamaah, kito badoa Yauma Asyura, bao nasi satungkuih, kumayan sakapua. Eh, kumayan tu kan? Bao kumayan, panggang mayan waktu nan. Ko lah mangki ndak ado kumayan di rumah. Caliak bisuak di Makkah, sia nan pai jo ambo ka Makkah bisuak. Di Makkah Madinah tu urang manjua kumayan sarang kapalo ko ni. Andai bali kumayan Makkah lo. Atau andai baraya atau dibali kumayan di Makkah. Sia mangecekan kumayan haram di Makkah pakai kumayan. Di Raudah tu diasok jo kayu garu urang, saudara. Ah, dionyok-onyok ni kayu bong ni. Ah, boleh nonton lah. Yo. Ni jadi kayak kecil haram-haram tu. Ah, bali kumayan. Ado kumayan tu rumah awak ne eh. Rumah awak. Ya, ko bangki mau mandoa tibo labai, ali kumayan labai, labai lo minta kumayan. Doa lah ka diagiah labai, ah, kumayan labai lo magiah. Iyo, labai magiah doa, jo kumayan labai ditutuh eh. Ah. Tahu lah kumayan ka sadang cik kuku rumah dek. Ah. Koyo mana ndak ado. Pi ka Ulakan dibali, pi ka pasa awak dibali. Ndak ado ka Ulakan di lapo, di lapo Sinang je ado kumayan. Manga ka Ulakan ni dek eh. Ka Ulakan bali kumayan tu dek eh. Tahu lo, lo. Apo? Labai tu bapak di kupiah ado kumayan. Iyo, kalau ni duk ta imbuan je lah. Iyo, bini labai manjawek. Alai ri sie laki e kumayan. Di sie, si dulu kumayan di sie. Uluang kain. Dia rajin mambali kumayan. Dia tahu urang mana kumayan. Iyo, nyo kadang-kadang den iduik itu men diarok. Ado kau dapek kan awak ko ado lo kumayan rumah awak. Kumayan tu dipanggang rumah awak, ndak ado mandoa, ndak ado. Harum-haruman nan disuko oleh malaikat. Panggang kumayan rumah awak. Ubek mah, sehat utak awak ko deh. Awak lo suruah mambalian lah. Maingkek-ingkek gaek ka lo. Disuruah mambali, awak disuruah mambali. La ilaha illallah. Nah, dek itulah pengumuman sekaligus kaji. Jan sampai lupo awak badoa Yauma Asyura dan jan sampai lupo awak berpuaso di 10 Muharram. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.